bimbanna qur'ano tafsiro no fetugola mbota sura wana fala ma suratul hadid mana duna sura ngono fala ma suratul mujadala alhamdulillah harbi metbaw kharo tili sabanna to san kharo lulo san wulufla mugannin kili isa kilo nimbite mbe sun kharo tili mugannin kili ngono alhamdulillah khayina la fe mana duna sura men ngono ala ka barajo dinelma kana dinu bol khafari limanani ala nyaslanya gundoni bange ala ka dinelma kan dinu bol khafari ya bubu mani do manio ala kan nanke har do manio ke bagati bitu kumante bubu mama ala ko kenelnya nam a'udzu billahi minash shaitanir rajim ngatango yina allah taala bulu akanal beki sakanal tanga habo shaytan ma o men sobata ala la hinno bela nam nga baro nugodu mansaba ala to barka maka duna ne mala boli ngoti gole mu songo ni bangonye la hara hina khare khare li ngoti gole mu songo lu nye nam suratul mujadalat agonni mu suranti bakilla ko suratul mujadala ni xame mujadala o lemu ñogo kuma saba saba ini ñogonte sosolo woluma kumo ga saba saba ini ñogonte kuma saba saba ni ñogonte soro allahu taala bena la dadu no to nam ajigita kuntigo ha dago yele malingo madina nam ahayo be kafulima ole be benna haya muga ani haya fula nam laqad ala gho tonyala sami allahu ala gameloke ala ga kuma gamme aga musula kuma gamme membete muhammadu kuma nyogo yaga akhela kunya gono watastaki abmaga damakasi khataga alala de igalo ala atulubala tahawura kuma atulubalu fulola kuma sabala atulubalu fulola kuma sabala ni nyogonte arabol bata fango dole tumbe buluje harim falla jamfe fatapinna abejan kenya len teklinti dondi ol may fonya disi be nyogoto arabol bata ni itun diminta e musukoto isa fogeha ina la fanu siti musula ni go fodro ko ketabitu ge rena silan o jang ko futu sali moleti harasi fo khete kota isa go ni go kenta re na leta o bri mande rena to fo akuna re na la fanu sitala o ko ijango ken ko kete nati sila futu ji sala ni nyogonte olla wala nin tunke ta redo anya musdi comme ni sharahum manna itigila mogol togolti bo sarahudol benale togolti na mente hakilo le ja ola aka mu fo musu kan ka musunye ka fo aka ala ana fanu sitala khatra musodu futu ka ta muso ga dinki ka ulwanye muso ga la luofa etena ta fo ya rere na la fanu situla sa ba fe muso koy khabo dingol goto khabala heroto waslay musodu la filita o khatra sharia si manjigi islami ala ka dadungo kuma kan folo wala musodu wulda slanga sikilama abanta ke tenne ngani foni jinte bolandi wala ton te du jammembi mo si hajun tantama mbem fankum bi tugu nege sinto la gombuleli ngo jomme takalantala musodo wulta slanga boda do nyini hasikila makhanyini nga yalla ni ala ka sharia fokunna atala kun sidrano nyamema wala ni kumbetu da tenne wala musunguli limma kana sikila ma allah taala jangol fo musunnata khedama kasi alala ko ala ga ma fila ka sharia do jigini kunna ako mata kilama khoyita kilala don ala jangol fo ko qad sami allah to nyala ala khamelo ke khawla aka kuma khamme allati le muso aka muslo kuma khamme tujadiluka musum membete muhammadu kuma nyoko yaka fi zawjiha akhila kunyala no ma khego kha ala fanu sitala watashtaki musumbe mage damakasi ila allah ataka alama ko alam yama fala siriya do natati kunnaba atabetula tenneba musumbe maga alakili ala ho wallahu ta'ala yasma'u ntulube tahawurakum antulube ini musunna kuma nyoko yala ni gameta hiwaru le mo koto mu debati arabol fe débat trasigi nga kumol dai te nyola abo flo le mo débat français la wal ma hiwaru donc ça anata musanna mo flo le kuma be sagunge mo flo ni nyoko neti wala ma allah taala ko tahawurakum
alfulo la deba alfulo la kuma saba saba de Allah subhanahu wa ta'ala tulubala inna Allah ighalu ala sami'un fengo be me bagole munti basirun fengo be je bagole munti Allah ta'ala na sa sala benala kito tila ala go mo menusa yuzahiruna ni ghe ko khankali min kuma teluto ifutumuso la o futumusu nu manke khenal mude igale nal mu menuti wonte dogoteti de allai o musuleluti waladatuhum menu ghe bange igalo men felenti inte fusi fokanni kumanti fo kuma gondi khabo kumolu to de anim batara khangol Allah ta'ala na tagana shere jiga go alladhina mu'minu yuzahirun yazaharuna libe kho khanqalila imusulu kholu kela inalo kholuti kuma mbo ole no fe mu'minu be musulu kholu kele nalo kholuti min kuma teluto min nisaihim futumusolla ma hunna o musunu manke futumusunu manke ummahatihim inalunte few in ummahatuhum khale nalum musulti illa wanta musukotati de allai olel musulti waladatuhum menu khaybange inna musulti men khaybange dro me gafo kay wala fanu siti musula ko si imuta musukene nati ko mu fani alati wanta sabatili wa innahum ighalun nin kafirun nin kuma jago fo bagande la yaquluna nin te fusi fo kan kale nin te fusi fo munkaran kuma khondim bale munindi min al khawli khabo kumolto wa zuran anu kuma jago ba khafo fangere na la fanu siti re na le do ya la ba fe wole fo re na le do ya ina la fanu siti ku kuma ite da manga ngasioma ala jangol fo kuma khondim bale munindi kabirun kuma jago sagondingol to Allah ta'ala na to fenyi janna igalo ala ngan kalinta la mu ya fa badun keleti khafurun tamu hinna khara khara li modun keleti ala ba fe gamu fo wa inna Allah igalo ala nin koto munti anata jamuna mo khomenu malo ni tunu bakela wala lado le mudre bakela donc nalu malo bitigu ala lonte ala la afuun ntemu hinna no re dunkeleti khafuru ya fo man sole dumunti donc nalu malo akadan ni manya fatal ma nyo meke donc ala ba dama dingola ya fo nata tla ni hadama dingol man fengolon abe ya fo nata tla jele tum malo wolle ma kitilo e khake basi fusintala ala konte xanne jigote de hinna no ko dunkele munti mais alon dingo ko fede ni ka ke sharia dolel beje wolel bo fula ayna lol fo sasa na igalo mo menu ni be go khalila khemusulu qolu ke o gofe igela sagi tugundi lamma kana femma igo menfo isi khamfringo ke khansitilingo dola khakon jani gasimu sunuma o menfele tu azuna mbal wajula khana wo koma igalo ala femo fendi nalbo barala ewa alam duguri wala sasandi igalo kumo sangoto menu malo akokata alam ya fabba dun keletani hinna noge dun kelet silango fotal nya banta be ko me ko mo xanna nyogonke me wo ko fe nim men khake seriya jigita o kito bonola wallazina mu'mini yazaharuna min nisaihim ni be ko musulu ko khan qalila ga fon kan nala fanu siti musulla men bo fola summa o foli ngoy ko fe nimisite musuma tilifula saba muso trate batete nimisita yauduna ikhela sagi lamma femma khalu gaw men fo nimisita khafo a ndagani fo musunya bari korta kari ala ni musungo mo goto be nin tala biya benta illa harta ko le nimisita Allah taala ko ni nimisita idun tun qalon khafo kha manganga ke ite ke tawga ke membeje fatahariru rakhabatin ites la bulalo ke khansitili ngodo lo goto ites mo godo la bula membe jonyala isuo la firi ko o bula no mo jontiliti ina fo ni ngobe jamano menu ha ina fo makan jamano lo ha atumbe je ga goto jonya be je wotumola kabri islamé amanna abe bulu mais jonya memu tonyolo jonya le mo boy mo ko ha
khamuta ala kunte fuinde la se wala la nafulola aflole mo tonyelo bonni ala tanata no mushariyati ni dina ko nata tumo menna khana dunga gono dino si muta jani rason ni manson dino si muta kane mara keke jongoti mo doma pour que khela se daso itela mais ni sonta abela nyini ndi gala bula bitugi nati go bera ke kilinti donc allah taala jangole fo ni men ni misida fata hariru arqabatin ira mogo kansi tilimo do la bula membe jonyal wolante membe judu jago be men kana e ko do la julo sara khala bula kha xamala fri min qablu ni be bolale jani tuma jomante ani yetta masa jani ni musunga la nyogo yate khafe ni misita dron ninga aga dun sila banna nyi na mogo do la bula ala ko wonte de abe tule batale folo fere la mogo la nyi ni tumo ben khabula o munin jamana menumu jon jamana tisa fo nyanga falni nyame ni kitonte dunante la mali lu kono e ga fam akono man soto dalikum ni men felenti ninjanga falni nga falqa nin ke jani al gamba musulla folo tu azuna bihi nqalu kilinani ninne man qalu wajuni ne kelola wallahi qalu ala bima ta'maluna albe fon fen barala khabirun alamu duguri ngoleti ala nam faman mogo jomane faman mogo me lam yajid ma janata fo ni te man sotoli ke jonna do tebe jamano men kan jonyante je isa fo malilu nyokono na fo tagete me kafi musu fe rere khalala fe ga jongo dole la hore ya ite fa jonyante te batte te bo kala nyadi sa sala jango fo wol me te fambe jon jamano ga me sente te fanyi nga jon soto ha allah taala ga mo fo fa illam yajid nim men man sotoli ke wala dum fasiyamun wotigo sisungo dum saharain ay kharfula su mutatabi ayni gole nyogo dala wonte tegela koy muso si tiba tafalo ay fuinte dunne ni musote iba kharfula le sunne ngini sungaru men sunaten sa se sin nyokon sun kasagi tugundi kharu kile la dala sungaron dala de sungaru mu farlo le ti me wonin ni teklinti sungaro tambili ngo ni re khali musula qabula tare bata khere na la fanu sitala na be na la dunna abe tulale je si sallindi ngaron sungo ban kasali flate garo sungo ban sungarun tala pese sungarun farloleti ko farloleti hari ci sote la garo fulola bi ni sungaro lo tasini be sungaro sunnale donc ola ko itigila mo yo garo fula sun khale nyugo dala teku wo ko montini te ke musu dunde bata hayta mi khal wala bitu garo kilimbe nyam har be jini garo men goro be galo be ji jamme ko fula ado to ni me nyalon fa isiya fa musu ko sinya kilim fa wol manadun te mi anyo konke wala mo ko te mi tele digituguli ni mo ko te kanim me islamol to ayite kilisi ke sabata to be la di o ma akiti fulana oti nin jom man soto inte o jamana ga isi kharfula sun khale nyogo dala no sebe menya na nimbebe kelale ga kon e jani muso ga dula bungo kono koy bawa do to ni ga jala benin folo muso ga tibata la dula kana sagu ni ate dolbeje ni la dula sagu nte ni ate bitu ngaru inta sunna sila me inte fu sunna bitu o julu nte mo ni alati me abetule batale folo fe ga sun qaba ni ga sun tumo men na asna na ni mo men keta aseman kete yendu ga sun garon sun ite mi har kharu kilim betama sunno har farlo membe wajibi al no sun garoti ite mi har sunno na fata keta kharfula sun ko ay musuna tati farlo men farlo ti tedda salingo bola la ni jangaro bulo la senteñi kende anteñi ola ala la kitol mu fondo ta ala ba adama dingole lu fe ku jaw quoi non te ni xane ka adama dingol ti janga seria folo menta fi mi la wulu wa mais xaja ala la barante ka force la aba ki xani famiani la kharano ni kulo le tira kuma mo gonyen dondi fa fangalo ala beje khwaga kanga ala batu wala le matigoti ni mo dusu ko ngani soto arni ma forcer asibaroke mais ni ga mo forcer dro khatra dusu ki man fein soto amewo mena ga se soto ya toro la ga sina be julo sara bo ole masibo flante duna gono dolel tonyo ta tonyo isi ga se soto tumo men ki ka fele le julol ma sara wale bo andala harbi ha ina la fala gambe dem ola allah taala ko ni amanke se manke mo menye khasun ni qarfulan sun o sentenya kende antenye ala ko di nam fa iti amusitina miskinan itasi tan woro miskine so la domali tan woro miskine isi domali nyala ma do nyini ko o laben ka di olma ko la domali kay ka fi nyoko maka ke domali bati khela sa digo fa ka taworo miskine la domali ni ngo keta ni te boto
tan woro miskine jene simangi tela nyokurukuro kono lumme sangoto ite je o baluwo soto jango jago wala dafa ite mi khali ni nyogona na ala gonni men felenti ninke kungole mu wala saluga la ala la fanfan ani aloga la kila la nin foli menu felalunye ni mu ala la nani yoduti abe fisri wallo benye yanganga token membe jongo dimina donc mo man sonni seria manake soto ni ma bara ole manata kafiriya joki jela nonte kafiriya fodula tunte janti mais mungana tatijan akungole mu tilika hududu lahi ni folinu mu alala naniyo ni alala sharialeti nake soto ibala bara lale ni mem man son kala bara do ole ma ko walil kafirina donc ni tere bani la baro madra be e konteta kafirol to e konteta fisri wallol to ole mala ko abe fisri wallo benye azabun yangangato alimun membe jongo dimina men sharto mule jani khalo ite malo konim fambe keli akhe soto to gonna ganni mogolu isaka wotumole ndara sharia kalamato o kenu kitishinton nole malo ne mais alon dingo xofe ibulu gasage ke tawga ke wolma adrat irake folo adrata isaga to tugunga ke adrata on ya nyogon nalu menu badralo tunu malon fanko akanga ke to wolna talo ol be sayte la ay nin kemme kenon bitu fonga ke alla sharia la nam egalo mogo menu sa yuhaduna ni be fogo nyogon ko ya kela e ba alla sharia fo nyogon ko ya la e be kila la sharia fo nyogon ko ya la kubitu ala kholu dogoya isafa ga dogoya kenyame aka mogolu dogoya hakonni nunyade to nyala ala ga jigiloke ala hayolla menu bellankene mali abe fisri wallo benye yanga ngato muhinun membe mogo dogoya la kay mafegeya yanga ngato membe mogo mafegeya la Allah ta'ala wa innal ladzina ikhalu mu'minu ya yuhaduna laha ni be ala la sharia sosola wa rasulahu an kila la kitolu kubitu ol dogoyata ala bulu kama kubita lezina isa falaka mogol doga min qablihim sharia sosola ko to tambi bagola ala gol dogoya nyame odul be dogwali wa qad tonyala anzalna ayatin bayyinati Allah ta'ala haya bangeli wonni haya nyafoli wala jiginga nimmenu man songo haya nyafoli la me khela bara ala sagi tamatu walil kafirina abe fisri wallo benye qur'ana hayoluma azabun yangangato muhinun membe jon le bulakhe madoya nam agolungo me ni ala bena ala wulilo kela be ka fulingola ala sna kuna firin dio ke fenna aloga membara ala gajate khatrate lunyinata egalo ala fengo fendinga shahidun alam shedolete ala ko yoma yab'asuhumullahu jami'an lumman Allah subhanahu wa ta'ala benala hadama dingo bela wala ha belalo asabe wala ha be kafinyoma fayunnabi'uhum asna mugon kuna firin khibari ya khanela lonia bima fenna amilu ya membara ira fengo fembara dugulu nganja lasne la lonia la ahasahu Allah ite bala dunato ja wagatara la ha be jate ha be registre ha be filmer ha be safe khabango be marle ala kunje wana suhu metenyina ta ita hakilin taala ita ka tuma meta hakilin to ola wallahu qalu ala kulli shay'in shahidun fengo be ga alam shedole fengo fembekala ala babe shedal nam alam tara yalle tamanjelo ke ba khafu ala aba khalama fem be sangulo kon ala bo be khalama fengo fembe dugulo kon ala bo be galama ma fen amanke feu min najwa qalbe nyugo jekela xomo ko sababe nyugo jela fa ga tagatara ala de amol mo ko nani nangoti mo lulu me nyugo je sike fa ga tagake ala fande amol woron nangoti aka dogoni ntiyo nin folintiyo
jama fan siyata nintiyo faga tagatara ala be kafuli ngaluma jango jandi natelu ketaje nyoko jo khofe asnalu khibaru yasini fenna de aluga membara nyoko jedula osi kello kenoga egalo ala fengo fendima alimun ala lollo ba be kafuli ma se bala nyanda allah taala ho anna allah alam tara anna allah yalla tel malumba allah taala ya'lamu ma fi samawati ala be fembe galama membe sangulo gono wa ma fi al-ardi fa fembe dugulo gona ma yakunu min najwa nyogoje sile manke salasatin mo sabaka nyogoje ke illa huwa rabi'uhum fo alam walnani nawta allah nyogojola wala khamsatin illa huwa sadisuhum mo lulu sime nyogoje fo ala ke alworo nawti nyogojenna wala adina min zalika men ga dogoni mo folintiwo wala aktharu men ka sa folintiwo illa huwa ma'ahum fa qatatara ala biji har mo kili ala be fulanya nyala ji al mo fula ala be sabanna nyala ji awal wulu mo gole be jew alwa million mo gole be jew ala lo ala be jew le ma ko wala aksara har na siyasa illa huwa ma'ahum fo qatatara ala biji aina ma jango jandi kanu na telu keta haluke nyoko jeje aketa ji santotio aketa hotel law aketa avion gawo aketa jigita duguju goto lule law aluke nyoko je jango ja aluke nyoko ta lo tata kunne law jango jandi nalu jetaje summa dunato kutin saya ni abandingo nyoko jolu bandingo saya khofe yunabiuhum aina nyoko je bago be kuna fri bima fena amilu alu kam mem fo nyoko je dula alu kam mem baraje alaina be kuna fri o be kala lunjo man dunato ba ay يوم القيامة لوكينوغا إن الله قالوا على كل شيء عليم فنو بيغا على اللوندو باغا على من لومبا ولد فنو بيلا نعم يلا تلما لومبا أتلما جريكا تقمو غلما نهو غمنو كبا خافي غنيوغو جو تجي إكبالي مو غوفي إخيلا ساقي فما خنا فما نقي كبا memma ege nyogo je nin junubu kolwa anin dansa gumbarolu wal maasiyati ani ala soso kila din soso ga wa iza tumana men ja'u kanina ta muhammadu ma isi konton ila amanke feu konta la reto konton ninna ala fefeu isitu gafo idusukungolla na tunketa kontelu yanga katata ala feo nin fenti mbe men foga nin wasadula o mutaleti de mbe la dunna atinyata almasirun labanula atinyata na katata ala gambe kisi khabo tama allah taala go alam tara ila allazina atul mamugul jegani nuhu anni najwa ngai kabakabo nyogoje jagolma nyogojo men be dino tinyala nyogojo men be ala sosola ngai kabakabolma summa kabalin qofe yauduna lima nuhu anhu isagi takabarake baro me ningon kai khanaki khake ikhe nyogoje wayatana jawna khanyogojen labbe bil ismi junubul silabbe nyame magadama dingol tinyala duna halagi ikho nyogoje junubul labbe o ferol ikho labbe wal udwani anil dansa ngoti kenya mema dunala ni hadama dingol la halasi halagi nyame ikho nyogojo ke wa ma'asiyati rasuli anin kila khanso solo ikho duga kila dingo si fo nyogon goya nyadi umo no koke wa iza ni boto nyogoje latu momen na khana kilama a ja'u kanina ta kilama hayyuka isikila khonton bima khonton nyala lamu yuhayyika bihi allah ala mahari khonton nyame bulela peseni re nyogoje ta tinyalo menke e kam mo men to ko fe nyogojo kono khama kuma ka fere jagol tegama kulon na ni o tigo xe nyogoje ba bunyala le amaro chakata di ache mbiri la kuma to sa fang malo ngebe ja mais ni mun tinyali kala la ko tile xe bunya ite fanga dengani ado ta ka sagata donc ala jangole fonni boto nyogoje jagola ni na ta kilama akuma mule gana ni khontoni nya betenu ke tele mu kila dingoti ite nyogo man tamani dugolunga
ala retele keten nimbe fo kungolemo pour que janga ta nyogo jemmenke atigo kana ta sigi re miri ka hakilo do be la kungono bo ni nate si te bunya fete fansiren tigo jate koni meso nga bemben tegen ta kama kwa ala ni ala kumo kenya bulu ala jangole fo ni nate matumo menna wa iza jauka ni natema hayyuka isite khonto bima khonto ni nyala lam yuhayyika bihullah war ala famma salamu nya membule gande isgo salamu nya bulega nimbe ko mi haklo sunya lole sababoti wala say I khana tare sigi ke miri ila fere jagun mo le khana boda do soto ga fam ni boto dula kile sa khonto sinyo khonto kila tala hajo le dul sitala hajo la wa yaquluna isi ghantu fi anfusihim tanin fole dala de ibenin fole dusuk molela kholaw la yu'azzibuna allah ni kila dintu munin tintal jangani fere jagum mena tega maganu be ala mantalo halagi bima ganu be ala tunga kangantelo halagi na khulu nji men fo xamate nji ma kha dogoyate na ñogo jella ñame ni kila dingolemo ni ala la mo golemo entel sinim be fono e wakar sama ni ala mo golemo ala ma halagole jigaga donc yimela hakilnal di nam aw harbi abete ni ga mo sege damta dina ko wala ni mo ni fem manke sida me he mo me fem fala mo mani halago man jigira nam hasbuhum ala goni mo gon wasadula ani saradula jahannam jahannaba leti yaslawna hansila dun jahannaba ngono wa bisal masiru illa bawti yatanak ta janaba tala kan kisama nam ala go he atal mo men go nalula ta alala tumo men nalbe nyugo jela alu ganne nyugo je junubula bengande anin dan sagu gande anin tinya soso loga kila kan soso loga ali nyugo je kubete ko ga ani alanya slanyalu alusla alanya alamu mansati khataga alama tusharuna albebe nyugo tarla jabal be kafule nyugo ma wala nyugo jobe kafo beto olemo allah taala mambali ko nganne nyugo jede ma khabalo ke nyugo jo men be kala tinyalo ke wala ajangana tijan sasa nga mogolelu bali menu be nyugo jela tinyalo ha anin kila din soso ni dansa ngo mais mogo kenu si nyugo je menu muslimol tal salla nyugo joge parce que ko dol be je wol be me kenu e nyugo nyala falke nyugo jega taw ko dol la ben ko do be je ni ba fe fa sudo soto fo do le nyugo jega benga o gar sala si jamama mais wolu ni ga fo jamanto ames la sto mais ratra kubeto lem donc allah taala jangole fo ya ayyuhallazina amanu atmanu qalbila alala iza tananjaytum tumana menna nalu ke nyugo je fala tatananjaw alukanna nyugo je ke bil ismi junubol labbengoga wal udwan anin dansagol labbengoga wa ma siyat rasulani ko men sikila ala seria soso alukanna nyugo je oluga watananjaw ali nyugo je bil birri nyuma nyalu keloga kay badin kay kili atabogoto wala ga kili telephone fana franci ay goto rebe jambia mankende se sintanyem bi fero tege gadde maka ajara ka khumati gonya wol maga na flo kiyama wala ntaka su musa gol ni sal musa gol ba mo nyogo jolu basi finto la iba su la ka kubeto ko lega mais ni ga su ga fo kana nin ke goto nya kana nin kanya goto tela wo nyogo joketa tinyaloti wonte sabatila mais ti nyogo joke bil birri nyuma nyaka wala ntente fanga dota ga kili semboto kar sabeten alanga nyogo dema nga dema o mu betamauti wa taqwa khay nyogo je ala nyasla nya o do sibe e ga ko do je mo ko do la mani ni ko kay ba flanya jamanto jang ifanga la me dabla no isakli bo ma kamaro ndeso bita ko do makunu male le tumuba donc kay je nyame maninte ku bete ta dabla do isu kumani asa dabla o dumu nyogo jo ala nyasla nya ga wolma ala ko sabati nyaadi wattaqullaha alisla ala nya allazi alale mumanshati ilay gatra alamatuhu sharun abena la bele kafula menu ga nyogo joke betemawa menu ga ke jogmawa menu ga ke draloga menu ga ke tinyaloga ala bena la bele kafule nyoma na ga be kafi nyoma xana nyina de kabrin haya don na ko mo fula mo sabaga nyogo joke atamun nani nawlati mo lulu ga kam woro nawti donc ali jitala ni nyogo jemmena de allah taala beleje la harana gal kafi nyoma nyogo jemmen ke taja sala khali do ite tralle bo stato le juru bo stato na ega lon kumbe nyame najiwa nyogo je bade seytane ni dulale moti de seytane le la baro wasa nyogo je bambalo kamaron nge nyogo ta isina dron nge nyogo je ko nyogo je bambalo mu seytane ni dulale
wo qoton to ko nyogo jo be haramiyali won ma ko nyogo jo meke kuma to no fede kuma be men no fe na ga di lungolu dal kay nyogo je na be kala kube to ni ala nyasla nyani dino nya tawole ga bati fushin to nyogo jo la be nyogo jo membe kala tinyalo xamma wala mu shaytan ni dulata ko innama najwa min ash-shaytan ka ikhalo nyogo jo mu shaytan ni dulati wala nalo ke nyogo je dron tariyani amanke ala kuti saja tabena ala kafulal male nyogo je dulan ay hakilna jago do dun dola ga famu ala ga famu dimma ago shaytan ni dulale mu nyogo je bambalo tili ya hazunna mun koso kala fujunu loke khamo golu fujunu menu lata alala amanke feu khay toro la sino aluma fensila nin toro kal soto dron o bota ala lela abe alaha sembo ake jele de dengani a jonglo ke jigo ke o ala net agoli yahzunna lazina amanu nyoko je bambali mu shaytan ni dula ta bakele wala saka mu'minu la fujunu walaysa bidorihim ame toro simi atel sotono laysa bidorihim shay'an toro simi al sotono illa ni toro ken gal sotodo bi iznillah bata allah ta'ala lela amman ke few bidorihim khasi toro la sino ateluma shay'an fansila illa bi iznillah foni allah ta'ala ha men kanu kuma mumunti istatrani kilani sahabatun besigilinte wal muslimul besigilinte bela dina ku barola yahudiyanu ninna saranu menu beje ani nafigi menu beje iba fe islamul haklo lawli isaje mo fula sabanani dan min sigilin biren semboto ten biren goto ten sa samben tafsirola jamana mbimbe islali ngolam mo haklin ta sigili bo bola men garama de tatra gidi tigi fula wala gidi sabawor si taxelo no sa sandi jefe mafa mbe nya bela bela nyogo jola be khumaka tumodo do sabulo tilinani jamfa fay ke te fangono keji khumala telelma donc ni ne système tumbe nafigi nuni yahudiyan buluni kilan sahabul besul mal islamul besigili isna ka nyogo jodo ke semboto altulun to khumala me nyogo jenken lamago dol bekera fasika to kono est ce que ente kelo do fero la bendi nani ma donc ala jangole fo li yahzunna wala say salula fujunu ninnin ke tasla antel besigili njangidi tigi mo sababe nyogo jeli njefe ibro betili nani dambele la fo do be maka blo ke te lama wala mo bekela ba fo la banta ke tala me fero tigi na tafsirina longa ni ko nyaanyini bon o mundi xanna fujunu xanna sila donc ni mu ila système leti et tunu beni kala mais ala jangole fo ho o beniata wa laysa bidorihim shay'an ime toro sila sinolma illa nin toro ken gal so dro bi izni lahi wa mu ala la sonoleti ala le sontoma wa ala lahi alaka falyatawakkalul mu'minuna mu'minulu ala lu jigo sembe allah ta'ala ma ko talu ala kala sembe dulati ala mu ala kala ni alla sembe dulati nam atamanu qalbe lali alala amenu dengani ata tumana menna na fotalu nye khaluqe yiriwa sigidlade alu yiriwo ke ala dusi yiriwo ke atelu nyende tumana menna na fotalu nye khaluqa sangi alu sangi ala yokoto talo ke ala imogolu kotota menu lata alala alu tode igalo mogo menu ni ala kalongo dima wolu be place kotota li wala igalo ala fengo fendi nalbo barala ala muduguri ngolati ni sura manjambete me nyafoli bale be sura ngono Allah ta'ala ho he atel mogo menu ya ayyuhallazina amanu atel mogo menu ko khalu bellale Allah ta'ala la iza khila lakum nim fo bago khalunye tanfasu walamba nim fo bago khalunye tafassahu al yiriwa misali ala felente sigidi mbire ngoto jan wal makila ala majlis ala dagola ni isigita ten sasandin dosina du ni mo kuto do na ta dun qatratel mo koto men qasuto kila la dino famu ni ngo mo kuto gala yini qasuti akila la dino yini ngalo ke khatel mo koto men do be je ta yiri walo ko to ta place di mo kuta na bagama ndel friend di jansa ni men na ta dunga aba ferana ko do yini ngalo ke ite men qasutu ntela wal mete membe be nyoko khalwandi
ita ka yiri wala ko to ita ka place di mo kutanali mama ala jang wala ko na fotal nyen kalwa keno fere fil majlisi sigidlanye na fotal ko sigidla la bula mo ko to ko sutiya fafsahu alu sigidla bula yafsa illahu lakum nokata ala si adulu sigidla bo ñaar janna kono ko to ala si adulu ite men jewuli ke place di mo do ma membe dina ko nyaani na tun ta kala made wo bunya ke la bunya ti la kawuli ka place ndiama ko ala do ka filar janna so yiri woma ala ma kilani wa iza khila tumana menna ni nyini ngalo keta majlisi bantawol ma tafsiro bantawol lante kila ke sutala ko mola na fotenye in suzu khalu sanki bitu ko to da ko wulita fo shini wala fo tagalinya fan sizu alu sanki alberata yarfa'i lahu allazina amanu allahu ta'ala simogolu khotota mogo men belale alala minkum alto wala nafatal sanki doro men belale alala ul betralle nafatal place di men dul belale alala ul place dlale ala bolelu khotota la alto ha wallazina ala simogolu khotota utul ilma ala longo di tammenuma el ilma darajatin ala ga longo di menuma darajatin khotota bolunye bunya bo olunye wala ni mul longo leti nen kungola longonte ni mu dusu kungola longoleti membe mo gonna faale ni alati wallahu ighalu ala bima ta'maluna albe fen ni bar la khabir wala mduguri ngoleti nam he atal mo men go qalbe lali alala iza tumana menna na jayitum nal ga nyogo joke nal nin kila ke nyogo je alunya buloke alunya kuntili na wala alla nyogo jenna bo fengo dola de o men felenti ni mo hero ti alnye wole du gasenu nalman sotelike nalman fen soto egalo ala ya fo dun kelemu hinna gare le mo dun kelemu kuma be jamben dola e nyogo je bambalo le tumbe kila dala nafigol wato wati donia si nyogoje kishon ne obama muhammadu ngai nyogoje dori sinan ngai nyogoje sila na takki sila nyogojo nte dabulala fokila sageta amia fono amanga nga ke pesa teba alale ya mari allela bo adunte dabulala wuchen nin doron ngai nyogoje kamaro tuchen nin ngai nyogoje bo alla na tajatim to ke ni metuno shinto parce nyogojo felenti adama dingo kata intervention ke ni mo te ka kuma aka jaw adama dingola nyame ma eri clean abe menkela mogola ini 50 loli wonto nyokon kala mogola diga mo be menkela mogola nyoko jola me ite la haju shintoto fo asi bando bulu doro o say ma jabe ni karsa la qabilo lil fisal antelti ma je wol gakili dra wulita don tel la qabila antel fele bo ni nel be nyini ndi wala saga lebo bo ala ko lebo ke woti awa ole be je harbi mo be dino le ko kunna kebe kala la sili bagolati fo mo golo le bolel nyini ngay bola pour que ko ke itoko tinya sababo tinyame donc allah subhanahu wa ta'ala janganim fo ako sasandi menal sharia do jigda ako he atemenu qalbe lale alala iza na jayitum rasula nalbe kila nyogoje nyogwala tumome fa khadimu bayna yaday najwakum al fango do bulalla nyogojo nya sadaqatan al sadaqo do bulanya nini kila be nyogoje la na tamaro boto kiliti ga di miskinol ma wallante na ulu kusheti ti folo kasangala solo sun tegela al qomi o damu tata jamme nyogojo lo ta tes ala kunto i khalalo tes mo wonta kila wo Allah subhanahu wa ta'ala ko alu sadaqa do bulalnya zalikum khairul lakum wa sadaqa mbole mu hero telma wa athhar o le du balu dusu alla junubul senyala khalu senya khal ballo junubol to donc Allah ta'ala ko fo mais ala khalo nyoje bakam be tante nafikiyati dolta musobelet bon mais sentolni sa sala soto ta ko molaga fa illam tajidu nimme man sotolike sadaqa la khabulela nyogojonya basinto kella wol sila nyogojolu keno fa inna allaha ghalu ala khafuru ya fa ba dunkele mo tigda mo gonti menu jinaaji nyogoje ni sente nyala ya folma rahimu hina dunkele mais même fan ba sege ga nyogojola be khalo khol mu seti gole digo kenu wol me akili non fo jama be ga fo ay kamaro temeni kili non fe do sara c'est même be tanyo mais keno mais do be yo sakili jama si dade non parce que be khalo ngo fento ku donc ala janga boda di ol matin ne quoi ga fam nam
asfaqtum ala ga gole ata tel matigi atol ga boloke alunya kuntilina wala alla nyogo jonya kuma boli fen dola fa ilzamtum ana men naketa naluma ni mo men gani waliya ala si tubo muta otigo gande alu loloke alu sallolo alu jakodi alu Allah taala labatu ani kila dingode igalo ala duguri ngolemu alambe menu barala alam duguri ngoleti ala go asfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqat akhole ata teluma ka fembo habul alla sadaw nyogo jonya fa islam taf'alu nimmo memman sen fa islam taf'alu nimmo memman sen ganin sadaqa bodum adun sele mankenye Allah taala ko fataba Allah alaykum ala situbo wolo taala siyafa uluma fa aghimu salata alu sallolo khallo wa atu zakata al jakodi wa ati ullaha alu khalo ala nofe ala serialla wa rasulahu aniki la dingola serial wallahu khalo ala khabirun ala mu duguri ngoleti bima fenna ta'maluna be menu barala nam yalla tul majeba atul man feleli ka takamu golu maba menu ge godi jamala ala funu lingo be jaman goto o jaman men fele iman kateluti iman kenin donuti isi khalitugundi faniyaga ni mogonu ya lamuna ikhalon ke khal mendula ko faniya ala jam munafiqo le tagman sedo jam ibe islamol to tendron me fui Allah taala ko alam tara ila allazina atul mamogol je gani tawallaw khawman mogomenu khe khodi Allah subhanahu wa ta'ala la mebe ko gono mebe khodili ibe yahudiyal no fe fere jagolla ibo yahudiyal la batuha khatra islamol la gundol feñi ala ko munafiqo men be islamol to de khadiballahu alayhim ala la dimingo be ko tala la yangan gato be goto ma hum ni mogonu manke wa munafiqinu manke minkum imanke mu'minuliti wala minhum imanke yahudiya dul dolti wa yahlifuna isisagi khe khali islamol nye ala al kezibi faniya kan tigi fetel mu'minolenti wa hum khatra ya'lamuna fanu khalondu khente mu'minati dusukungolla nam wo mashito le be siya yalin jamana wono bi tap ni qadol mashiti waje asike te fangono konni mu Allah subhanahu wa ta'ala la jombe tolenti me ni ado ka fu baranyo ko amabani wolle ni ado ka fu hari masalandula wolle hari ka kumo dia do ma ka kumo membe bolada ani hakilna membala ni ko ni ala caractère mafle ni ko ni akoku mafle abakele nyene ko sangulo ndugulo koku be bendi o koto mun dia jenyalo be bendi me kuma hawonte bendi baronte bendi dusukunte bendi o le khassa ewa alam be kisila na Allah taala ko khala be ni mogonu nye nafigir nye yanga ngato men dimi ngo kabon e khalo ninu sa atinyata fentinyate keta ibe membara Allah taala ko aadallahu lahum azaban shadidan innahum sa'a ma kanu ya'malun ala khala beninu ye yanga ngata kholengo fentinyata ni mogonu nye la baro ketamenti nam itakhazuni mogonu kamutaloke igela limane alil muta ko ke bartuli fenti igayele maloke khamogol bo ala la siloga abenye yanga ngato membe jongo do ale khame itaghazu aymanahum junnatan inata du islam ya to dalela ante dusukun wala ke munafiqi ko dal islam ya ke suturatini islamolte islamol me toro la sino ma baske be songo islamol el miti ibe kafulingal ma alni bebe sunnal ni be sallal bebe mishidi kilila al bebe baradula kili ibe kafulingal ma ni ila limane ati khoke banamini fenti ini kelote
isi saji gamunke fasaddu an sabilillahi isi tuwo limane ya nogolingo khoma khamogol la sagi tuguni rebo ala la siloto isaga mogol la sagi tugu khebo ala la siloto me atel be kafulu ngatel mo silamulu me be jama ngone be ma mo ko telni ko la fujunu dondin ko la limane altiya ko la bo dino ko no dondin munafiqa jaxuma mbale jenti bi amunga santol bata isi masiti fo mo ko silela ka fo ko silama betele mita sala jigiya ni ala fo be kharfema ni ne adun te ñu wala do testra tala waxa ibn ala me yitala wala de o me wotu dina to ame dino nega situ ala wasala mi rawal taxabo dino to parce que xam me yitala kene xalla alla te la me jaaga duguli ngo meke na bota duguli ngala malu ngondi ame tu dino tolu ni limane amala bo ala kan nan nyal gete allah taala ko falahum abeni mo jagunu benye nafiginu ye azabun yanga ngato muhinu membe jongol lamfula kay doya nam lan tughniya kariyasi mekeno khaboni mogonuma ila nafulo miano idingol mi abalno khabo aladula fensida de igalo ni mogonu ta dun kelelumo ni nusa ta kono je khaliduna ebe dumila ta kono leje lan tughniya anhum amwaluhum akoni la nafulol mi wasanon few khabo femma wala awladuhum dingodul mi wasano minallahi khabo alabata shay'an fensila ni ala khabo la shilema nafulu mi abalno ila kore mi abalno ulaika ni nafigino ashabun nari ta dunkelel muhum ninu fiha ta gono khaliduna be dumiline ta gono bada bangole min tebola nam ago lungo me ni ala bela wulila abe kafulima isi khali alanye isafo ijange khali nyame atelu islamon nye ifanu ba mirili khafetelu khebe fenga alame ni mogonu sa ifamfan ayo fanu wala mode allah taala ko har la haranin ngani lawlo khela lo iji khali la le je kheta tul muslimon خيجي خليل نيانجانتي نياما ما والله بالله ندل ليمان ابتن ني خافو فيت فانصافو واي خوار الله يوم يبعثهم الله جميعا لمن على بنا لا بل ولا خابك في يوم فيحلفون اسي خليله علني كما يسافو يحلفون لكم خلاتل ني دوناتو جانيا من خي مسلمو ديده اسوفو على فانياغو باين تسلالانيا ويحسبون خيت دوناتو دو جاندو مني دولو فانو با ميري مني annahum ala shay'in khafaqaytele dul be kandali mene khafaqaytele dul mu'minolti be maje ni yote be tenne ibe atul ma fele li kafirol ti nyame ibe fanu ma fele li arjanna kono tenne khatra munafiqo fa aba fanjele arjanna kono le khatrante arjanna kono do iteni ngoti go bante nyotra abe lebulale koy allah taala ho ala alame innahum ghalun munafiqun humul kazibun nin mufanolti nam istahawaza sele sotota ni mogonu kankoy seytana ga se sotera aga mogonu nyina ala kuoluku ni mogonu sa ni mujamati seytana la jamalen ma alame igalo seytana la jama woluken wolu perdili ngole mu koy la haral mo fuintol bulu ala ko istahawaza alayhim shaytan seytana le bambantani no kuno goto seytana la siloni no wole la batu fa ansahum zikra allah fo seytana khayla nyina ala kulukun abe dale hono durante dusukumolla fo dusukul da taunta ulaika hizbu shaytan ni mogon mu shaytan la jamalet ala alame inna hizba shaytan ikhalu shaytan la jamake هم الخاسرون ومبردو جمالة الله هرلوا الله خمنا نيالجاتو نعم إغالو مغومنو يهدون مغومنو بأ الله تعالى الدين وصوصولا من بأ الله شريع فونيو ويلا أنين كيلا دين ولا وشريع صوصو بغانو في العزلين والبدو غيالي غنو والدو غيالي غنو نعم والله لو تجلي الله تعالى هو إن الذين إخالوا مغمنوا
yuhadduna allaha ni be dango saguna ala la shiriyalla wa rasulahu ni be kila la shiriyal bortola ulaika wadan sagum bagolo ala la haqqoni kila la shiriyalla fil azalina ul beddo ko yale kono dunato jaw goto sele be kila ul laja nam ala ga wajibiya khafu ko se soto ken ko mata ala taleti wa rusuli an yala kila dingolo igalo ala mansa balemu men wulo wala mansa kulu ko le manso men du ni sebanye allah taala go kataballahu ala kha wajibiya kha ke farlo tata ala fanga la aqlibanna khafu qata ala lebna la se soto la bete bete ana ko se soto bete beto ko bata ala nye wa rusuli an yala kila dingolo wakila dingol ko fe muminu beto be ni rete to sitala no fe se soto bete beto o benye ala ga kennyani inna allaha igalo ala khawiyun man salem forshi bala akulo ko kole azizun se soto bagole mala kulo nam la tajidu ime soto like ime mo si soto membe lali ala la anillah haralun wala yuwadduna ko sakanu yuwadduna ko si nyorlo ko yikanu loke mogola de hadda men qaddango sagu ala la dangolla anin kila ala dangolla har no keta afaleti wal ma dingoleti walla badin geleti walla fasu jamaa iqalolu de awajibiyata ala qabulolu dusukun walla limaniya ala qulu qulu qaleya nim fankati de qabata ala fambata aswol ladun arjanna kono abe borla adugoma jisilolu ebe dumili arjanna kono ala be sondi mogonu nye mogondu lube sondi ala kamen dima ni mogonu ni nemo ala la jamati ala me ala la jama olude hona olen muni lati gonni soto ganye bagodi ala kan ner jato allah taala go hayana agola tajidu qauman yu'minuna billahi imme mo soto jama si soto jama men go kebe lale ala ni ala kilala khafe billahi la haralungola yuwaduna man kholu sisage xammo ko kafunyo ya xammo baranyo ya wala xammo xanu ya hadallahu mo men ka ala serial borto wa rasuluhu aninki la serial borto bago e mewo xanu ya e mewo kafunyo ya walau kanu harno ala serial borto bakan keta abauhum naketa falenti amia fa kafunyo ya amia kanu yo bawo fa man so nga barake ala la serial la fa keta bolison nati ateme fal batu garna falem aw abinaahum walma adingo fanne keta ala kota bagoti ala la serial la fa me so nga dingo la batu tanke ni limani abe fala aw iqwanahum walme badin re nagili fakili nyogo dole ke ban ala to aka ke bolison nati wala ke ala la serial gurja bagati atigo ni limani abadu sukungola ame so nga bara nyoya amia kafu nyoya o goto munti amia bara nyoya ala soson kono me badinya membe ni nyogonto kumante jande o beleje de alwo famu aw walma ashiratuhum walma fasu jama ala qabila jama keta ala soso bagotini sonni silo dola isaja temeson serian na o labatu wala ulaika mogo menji bangala mogol to ni islanu nofe iman songa kafila mogol ma ala kotalo la me badinya o dube damma parce que fonga jam famu mogo do lel beje isa fogo ni tani mukarsa manke famu keliti dina kuwa wala tani mukarsa manke famu ti tabulu kuwa isi bangato har ni ni abe nani falema wonte dunna ni kono de woni ni hayante nyogo nyasla ni hayan na lanyininte woti xexe tege woti gola har ni falema wal ma xexe tege xotola wala anta ayi o badinya membe je nakilin fakilin nyala le xolon ko keje o beleje me bato dula ni dina ko dula o mu bela khiyarutu o mu bela sugandioti bela lanna ya modi o me fentinya badinya la
ala ko ulaika mogo menu jelo ala nyente ani ala kila kataballahu wa ta'ala ta'ala khasabati fi qulubihim wal dusukun wala al imana akal imani abula olel ta'ala ala khabula nal ta'ala wa ayaddahum ala ko kasina wo mogonu kulo ko le akhe sembentiya bi ruhin nim fankani noroti minhum noro limani amembe bolata allah ta'ala dula wa yudghiluhum ay sagi khani mogonu dun isali ngo fe jannatin sardingelo kono na khu futo lo kono tajri abe borla na khu futu no kono min tahatiha adugoma ala anharu jinya silolu khalidina ni mogonu sidumi si sabati fiha arjanna kono je ala manu ala nyani aradiyallahu anhum allah ta'ala be sondi mogonu yen bawo e khabaro ke ala la silo hanjan ala sontenye wa aradu anhu idulu sonta ala nye ala tate sarani hera bammenna o diate dulnye idulu ala nye koni simbo inin sege ala ulaika iqalun ni mogonu hizbullahi ni nelmu ala la jamati ala alame inna hizballahi iqalu ala la jama humul muflihuna olem jama kuna dioti olem jama tareti olem hera jamati olem labanku beto jamati olem sabato jamati olem nemo jamati ala ganni aljeje ayina allah taala fe labanku beto ala ka karfa ni albeka fuli mama suran da fata jan ayina la fe men fotala herola ala ga dinni alma men fotala filola lawlen kamante ayina allah taala fe ka kafarin ni alnye ha kafarin ni alnye sungaro da fa kan noya ha kende dimma ase dimma kan tujanga do ke tamma dingo benye men be siloto ala ga nyu malasi men be siloto ala ga nyu malasi men be je kayti ko barako ala kan noya fe nyu malasagi kasigi bagol nyu matra ni watinu ko non ka men sembe to gallolla mo godol maneta sidanuga ji silanuga mbe duwa wo kelenye ala mi ya fa kelema e kaburul noro e ka fukilal jamama men dul be siloto sayanye kan ta noya na be silama ga tra ala be ya falima ala wo kala kila kama alqur'ano horomo kama